Ok, esto es relacionado a un camión con transmisión DP12. Si tienen este problema que no les muestra lo que es, en qué velocidad o no les marca el neutro con este tipo de selector, tiene este código. Y en la transmisión tenemos el Get Rail Sensor, Split Sensor. Lo que hacemos cuando está activo este código, muchas veces es porque el camión por la noche lo dejaron en cambio, entonces el camión se descargó. Muchas veces la computadora se queda como que la transmisión se queda en cambio, y por eso es que no prende como un sistema de laqueo. Como estoy seguro que no tiene aire, los marcadores de aire están caídos y el camión no prende. Venimos, nos vamos a parámetros, nos vamos al CPC, lo vamos a ir a los parámetros de vehículo, opción donde dice Transmission Type, lo reemplazamos por una que diga que sea manual, le damos enviar, le damos OK. Ahora venimos, nos vamos al código de falla y ahora sí va a prender. Esto es para una manera fácil de hacer prender el camión y que cargue aire por sí solo. Cuando ya esté cargado al 100% de aire, le cambiamos el parámetro para DP12 Transmission y le hacemos las pruebas pertinentes.